time for the pro to have one partner. For every job, the entire job. For dedicated support at the pro desk, on site, and everywhere in between. Pa. Hello, hello. Zakip miphun hoi hna, tuzaan caan zong Pathian nih caan ṭha a kan pek i Rungtlang authawng kan rak ṭhu ṭhan. Mipi vialte, Chin mi a simi vialte, ramdawmi vialte nih tuzaan caan zongah hika Rungtlang authawng thapeknak le zawnruahnak le cun kan bia ngaih awk in hi hmun hin kan in sawm ṭhan hna. I tuzaan caan ah hika a rak ṭhumi i kannih caan a pe kho vial hi minung mah zat hi kan si. I cucaah cun nan kan hmuh bak ahhin CDF Hakha ka daw bak ko a timi kan si ahcun mah kan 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 video te hi rak kan share piak cio u timi te kha a hmasa bik ah van sawm le van nawl kan duh hna. I kan Kan aw hi nan kan aw hi nan thei le thei lo zong cu ṭha ko te ka aw ṭha ma? Thang ko aw se thank you thank you. Ka aw thang lo mi lo pa e. E a cucaah cun a CDF Hakha ka daw ka tlaihchan ka dirkamh hna a timi vialte nih share rak kan bawm u timi te kha pahnihnak ah van sawm chih zong kan kan van nolh ṭhan. E tuzaan caan ah hi hmun hin caan a rak pemi vialte hika hin Pu John siseh, Pu Paul siseh, hika hin kan fanu Genevieve siseh, nan cungah kan i lawm. Miphun caah nan i peknak hi Pathian nih aan theihpiak hna i nan thluachuah hmuhnak ah siseh law hmailei zongah nanmah zong nih hi nak a let in kan miphun dothlennak caah zaanghlei rak kan cawipiak lengmang rih u timi te zong kha hi keimah host ani in nan sinah lawmhnak van chim ta ka duh i atu zaan hika a rak kan ṭhutpiakmi kan fanu he kan i bochanmi kan fanu si. Cun John, John zong hi kan dothlennak a hramthawk tein nihin ni tiang a business retheih par bakin mat lo bakin a cawlcangmi si. Tuzaan caan zongah caan sunglawi a kan pek caah kan i lawm. Hika hin Pu Paul zong Khrihfabu rian he chungkhar rian he aa pemi si. Tuzaan hna hi bantukin miphun siaherhnak te he caan caan hlei na kan serpiak ca zongah na cungah kan i lawm timi kha van chim ta ka van duh i kan kan chanbaunak tampi um lai, kan tlamtlin lonak tampi um lai. A luancia caan ah nan kan theih bantukin mipi nih dirkamhmi CDF Hakha cu mipi nih dirkamh in a nungmi si caah a ra laimi zongah mipi nih dirkamh le thapek a herh zungzal rih timi kha kan thinlung cio van siseh law atu zan ah bia kan i ruahmi hna zong hi kan miphun caah hika chan hin kan tlang kan rak i kenmi bia ralhrang teinak caah lamkip in ṭang usih kan ti bantukin nan chawva na thazaang lawng si rih loin na chawva zong kha CDF Hakha nih kan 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 in herh ko hna timi te kha a donghnak lei ah van chim ka duh i atu cu bia bia biachimnak in kan kan thawk hna lai i hika chan hin hmasa bik ah Pu Cawn Cawn Tluang Za Thang ti si. Hika chan hin Pu Cawn hi kumkhua in mino te a si i Pathian nih thluachuah a pek i miphun ca lawng si loin hika chan kan miphun caah mithmai putu kan naupa pakhat si i atu bantukin caan a kan pek mi hi nan theih nan theih bantukin ngaihchiat chawva tampi miphun ca a tho a tho lengmang tu si. Tuzan caan zongah hika chan hin caan na kan pek caah kan i lawm i hika chan hin bia hal loin tuzan caan i Rungtlang au thawng ah nangmah nih kan miphun caah a ṭha na ti ning bia kha van kan hrawm law tiah kaan van sawm. Ka lawm. Eh, pa, caan ṭha nak pek ve ka lawm. Runtlang au thawng. Kei zong ka rak ṭhut lonak sau ngai. Kan rian he kan khai he cio si leng ah nai hrawng kan ral ruang ah le hruaitu i thimnak ruangah Runtlang kan rak lang tuk tawn lo. A luan ciami thla thum li cu kan rak dai ngai. Sihmanhsehlaw kan tho ṭhan hna lai timi kha hramthawknak vun chim ka duh i Chinmi nih atu ah kan rian ngan bikmi kan ngeihmi hi zeidah si timi kan theih. Tam ka chim lai lo voikhatnak si caah atu ah hin kum nga chung ral kan donak ah sianginn kai loin kan naule tete tampi an um cang i cu hna pawl nih cun kum nga chung sianginn kai lo cu kum hra simi nih kum 15 an si cang i middle school a kaimi nih high school kai loin college kainak kai dingmi kum khua an phan cuahmah cang. I atu kan ral hi kanmah lei in tei kan i tim sihmanhsehlaw anmah lei zong tei an i tim ve timi kha nan hmuh ciomi si i atu ahcun kap hnih bak in kan ṭhawng taktak in ral kan i tu cuahmah. Hi kan i tuk cuahmah nak ah hin nan theih bangin kanmah Chinmi lila nih kan kaleng phelh timh in Hakha CDF ṭhat lonak siseh, kan ṭhatnak siseh, CNFA ṭhatnak siseh, ṭhat lonak siseh, ci bantuk in tlangcung hriamtlai phu pawl hi zeitin in dah an tha hi a dawh a zor lai i hei ti bantuk in maw a cheukhat nih cun anmah ralkap lei i a ṭuan cuahmah mi lila nih fek a khongh i tuah riangmang in kan ṭhat lonak kha zeitin dah nizan ti ni zongah ca nan vun hmuh thluahmah le run ka hin run tlang in voikhat kan vun dir ṭhan le kan ti i bia zeimawzat te voikhat te kan vun chim ṭhan bak ah khan he ka kip ah a kal nan theih ko lai. Sihmanhsehlaw kan hmuitinh hi zeidah si timi kha kan zapi in thei hna usih timi kha vun in sawm kan duh hna. Kan hmuitinh cu Chinram chungah tlangcung hriamtlai kanmah kan ani in kan Chin rampi chungah ralkap sac he chuah dih hna in cuticun kanmah le kanmah tein i uknak kha a si ko. Cu kan tuah lio cuahmah ah kan hawikom ma kan theihhngalhmi kan chung kan unau taktak ma hihi kan i tinhnak kan ral nganpi kan i tinhmi nak cungah hin kan khalhengphel an kan timh tawnmi hi nan hmuh cio lai. Khakha pawl kha i ralring hna usih, ralrin bu tein kar hlang hna usih. Zei thil paoh hi a thawkka cu a har i a laifang zong aho paoh nih thawk khawh dih si. A laifang hrawng hi a har i success timi taktak a hmun teinak hmun taktak phak lai ah hin mi tampi hi an tlu tawn. Business in siseh, zei bantuk i ṭhithruainak zong hin hihi te hi harnak si. Atu lio kum nga chung kan kal i kei nih cun keimah ka hmuhnak ahcun a tlang te kan um cang lo ti hi ka ruat i kanmah Chinpi nih kan zapi tein luatlat te kan luatlatnak kan hmuhnak hnga zong kha kan hmuitinh a si bantukin a ra lai hngami kan karhlannak ah mipi pawl thazaang chuah rih u, kan thazaang chuah rih hna usih. Kan ralkap hna zong an lung a dong rih lo. Nannih le kannih nih kan rian ṭuan ding cu phaisa zeimawzat te va tlawmh i cucu kan tlawmh min hna cu zeidah si ti cun khika lei ah khin kuan le zen lawng si lo eidin tirawl zong a herh. Cu lawng si lo a cheukhat hoi hna cu anmah an chung le an lila nih phaisa an kuat hna an fanu le an fapa le an nupi le caah tirawl tiang kha an cawm hna i kannih nih kan tuahmi cu kan ralkap le hriamnam te i thazaang va pek kha si ko timi kha vun chim ka duh i ral ai hngami ah thazaang tam taktak in chuah hna usih. Hakha le a peng a tlang Hakha pengtlang lawng si lo hika hmun Chinpi nih a ummi vialte nih zaanghlei cawi in fangkua fanghra te rak thawh cio u law a hlan lio ah ka rak chim cang bangin funghreu pakhat cu a khiah fawi pahnih cu khiah fawi pathum cu khiah fawi tarpa nih a fale a tu le te a khiahtermi hna tangli lio kan rak cawnmi kha panga cu a khiahter hna hohmanh in khiak lo cucu bantukin kan zapi tein Thantlang siseh, Hakha siseh, Zophei ka dangdang si hna seh, kan zapi te kan ṭan ahcun thing thinghreu panga nakin a ṭhawng deuhmi, a tam deuhmi kan si le khiah harmi kan si le a karlak ah kan khaleng a kan phelh lengmangmi um in hmanh hna selaw kan zapi tein kan i but a si cun cu hna pawl cu kanmah lei a ṭangtu an si te ko lai timi kha a voikhatnak ah vun si selaw a voihnihnak ah a sau deuh ka vun chim laka law. Siseh siseh ṭha tuk kan i lawm kan i lawm cawn. Mipi vialte zong nih na biachim an ngaih lai i te an i lunghmuih cio lai timi kha ka hin van peh ka duh ve. Atu cu tuzan ah singer a kan sawmmi kan fanu Cenevi nih thla rak kan sak piak seh law Hika chan hin kut beknak he Genevieve hlasak ding in sawm hna usih. Hello. Okay. Sakhan te ah lawmhnak biachim zong ka duh ve. Keimah zong hi bantuk caan ṭha nan ka pek ve caah ka lawm. E ka sak dingmi cu ram iang thei dawh timi si lai. Then kan siang lo ti zong ah Sufar sani Lairam dawte na thi he Cheukhat nih kan chan ah Dam shadan ning kan ngai e Biakni na um lai lo. Oh, ram sang leng bang si ram yang hlei do te. Ei nai do kum lai ram. Dam shadan ning kan ngai e. Biakni na um lai lo. Oh, ram sang leng man si ram yang hlei do te. Ei nai do kum Ṭha tuk, ṭha tuk kan i lawm. Kan music kha tlawmpal te a chan van bau deuh mi a lo i a aw zong kha vai zeitin dik mah a voi hnihnak tu kha special deuh in kan van try te lai. A music kha kan van dirter la law ti lo. A ruah zia van kan thiam law next ah next ah mah nak fiang deuh ṭha deuh in kan van i zuam te lai timi te kha van chim ka duh i atu tiang thazaang a kan petu a kan bawmtu nan cungah kan i lawm i update awk zong kan rak ngei ko. Kan van a rauh hlan ah kan van tuah te lai i zaangfah tein a kan share piaktu zong khan nan tlawm deuh ca khan share share rak kan bawm rih hram u. A tlawm deuh nih nan kan share caah khan hika chan hin hika caan pek tein kan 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 fale hika hin kan unau hna nih caan pek tein anmah le si kho tawk tiah ramca an i peknak hi kan mipi hna zong nih theih awk in share te kha van kan bawm hram u timi te kha van nolh ṭhan ka duh i kan i lawm. E atu cu dot hnihnak ah van kal u selaw hika chan hin Pu Paul Peng Helen pa na cungah kan i lawm tuk i hika chan ah hin nang zong tu zan caan ah Rungtlang au thawng dawtnak siaherhnak he na rak ṭhu i cucaah hika hin nangmah nih hi hi CDF Hakha caah le kan mipi hna caah a ṭha na timi nangmah nih na saduhthahmi nangmah lu ummi van kan share ve van kan hrawm ve te khei mun hin kan van sawm ka lawm. Siseh, host nih caan na van ka pek ve caah ka van i lawm. Situzan ah hmasabik tiah Rungtlang au thawng in nan kut kan in tlaih hna ti kha hmasabik van chim ka duh. Atu lio hi online in tlangau vialte lak ah hin atu zan kanmah bantuk Rungtlang au thawng i tlang van au hi mipi nih a theih awk zong ah nan vun i harh ngai i dohkalh tete nak le comment ṭhalo tete zong tam ngai te ummi ka hmuh tik ah hin kam khat ahcun ka ngaih zong a chia ngai. Zei ruangah dothlennak a tuah vemi, nunnak a pe vemi, miphun, Chin miphun a daw vemi, Chin, Chin miphun caah paṭam ral, paṭam tiha zong tuar vemi, nunnak zong tam taktak a pe vemi bu ai si ko nain unau phunkhat Chin miphun ai timi nih hiti bantuk in thazaang i pek si loin thachiatnak lei kam deuh in bia kan chimmi tete siseh comment kan ṭialmi hmuh tik ah hin thinlung zong ngaih a chia ngaingai. Sihmanhsehlaw tuzaan ah hin mipi a kan zohtu upatnak kan pek hna. Nan hmaika ah kei nih Chin miphun huap in a ṭhatnak ding le Rungtlang Authawng Hakha CDF ca i thil ṭhu san ngai chim ding hi i tim hmanh ning law zei ngaingai zong a chim thiam ding kan si lo. Kan pa le kan u le nih miphun kong ah tampi an kan chimh cang i cu an kan chimhmi chung i kal khawh tu hi kan i harh tukmi hi a poimi tawn cu a si i tuzaan zong ah tawite in caan pakhatnak a vun lak tak ka vun duhmi cu hika ah kannih Hakha CDF hi kanmah Hakha tiin a dirmi kan si lo. Chin miphun, Chin kan Chin miphun i kan khualipi Hakha a kilvengtu kan si ti tu in nan kan hmuh ding kha kan van duh ngaimi a si i hika a pengtlang kan dir hrimhrim lo cu nan hngalhmi a si. Khuazei hmun i nunnak pek a herhnak hmun paoh ah kan ralkap hna nih nunnak an pek lonak hmun a um lo ti usih law kan palh lai tiah ka ruat lo. Cucaah Hakha CDF hi a Hakha le a peng ca lawng ah a dir timi kha nan kan ruah lo ding ngai kha a biapi ngai tiah Hika te hin a kan zohtu mipi sin zongah theihter le zaangfah nawl hna zong ka van in duh ta hna i hika zawn te ah kei ka thinlung te ah um ngaimi cu hihi a si. Bible te ka van rel tak lai i Matthai a ngan 12 a me 25 khan ka lung ka van rel lai. An lung chung i a ummi ruahnak cu hika zawn te khan bi tu ka rel lai. Ram pakhat cu a cungah an cungah anmah le anmah aa dohmi bu an um ahcun cu ram cu saupi a hmun kho lo. Cun khua pakhat pakhat khua pakhat khat zong a chungah amah le amah aa no aa dohmi bu a um ahcun a dir kho lo. I te khi vun rel tak cherhchan te khin ka vun duh. Hika khua ram pakhat khi bu pakhat le pakhat bai ai dohmi um si ahcun cu ram cu saupi a hmun kho lo ti khi si. I kam khat le vun chim ahcun atu ah kan dohmi SAC ralhrang le mipi ralkap ti kan i doh i a hmun zeidah a phi va chuak lai ti kha hoi tuak ko selaw. Sihmanhsehlaw cu lei kom in chim kai timhmi si loin ka chim duh deuhmi cu lungrualnak lei kam deuh in vun chim ka duhmi si. I kanmah Chin miphun chungah pakhat le pakhat tu kha zeitin in dah kan i dawt lai i kan thazaang kan funtom ṭi lai i zeitin in dah kan thazaang a tlawm te simi hi ṭhawng lak in kan hman ṭi lai timi funtomnak lei kam le ṭanrual ṭinak lei kam tu i si loin pakhat le pakhat khatlei nih a kan lonh sual lai ti phan bantuk, khatlei nih a kan nam neh so sual lai ti bantuk phan bantuk pakhat le pakhat kan chungin i dohnak, i ziar ngeihnak, i zawn ruah lonak a um a si si ahcun kan Chin rampi hi a rawk te ko lai lo hlah maw ti khi ka thinlung a um. Cu ve bantuk in Chin miphun chung zongah bu khat le bu khat kan i doh ahcun hi hmai kan kal kho lai lo ti a fian bantuk in kanmah CDF Hakha chung lila zongah pakhat le pakhat kan i doh i ṭhutdan hna ai cu miphun kan si sual i pakhat le pakhat kan i doh sual si si ahcun kan rawk ko lai ti hi hika Pathian bia nih hin a kan cawnpiakmi a si rua ti kha ka ruat i hi tuzan ah kannih vialte hna kan i timhmi kan hmai tinhmi hmai kan kal khawhnak hnga ding ahcun lungdongh lo hi a si. Lungdongh ding a si ahcun a fawinak in cun chim ahcun atu ah hmai kan kal khawhnak hnga ding ahhin zeidah a herh ti si ahcun dawtnak, zawnruahnak, dinfelnak, a hlei le bik ten Pathian ṭihzahnak, Bawipa i bochannak, Bawipa hngalh pengnak, Pathian theih loin minung sinak i rinh i kan hriamnam kan i rinh sual i kanmah minung sinak kan i rinh sual cun kan rawk ko lai. Cucaah cun tuzan ah lungrual dawt hi kan herh tuk. Aho bu aho bu ti um loin CB, CC, CNA, CNF, CDF ti um loin kan dihlak te tu in kanmah le kan ti khawhnak zawn kan thazaang te tu kha i hmuhpiak thiam in i pompiak thiam in i cohlan piak thiam in ral teinak tu ah hmunkhat ah hmanṭi thiam tu khi i zuam hna si ti khi tuzan te khin voi sawm ka van in duhmi hna si i nihin ni ah hin hika zawn ah ka vun timi cu miphun cu dawtnak kan Chin mi kan miphun nih dawtnak kan ngeih a hau, zawnruahnak kan ngeih a hau, keimah ka fim bik tinak hi kan hrial a hau, midang zawnruah a thiammi kan si a hau, cun midang dirhmun hmuhpiak thiammi hruaitu kan si a hau. Organization pakhat khat hi bantuk bu kan dirh tikah tlukruang tein ṭanṭu ngi hmiah kan ti lengmang mi democracy equal right timi kha hman thiam khi kan hau. Cucu kan i tinhmi kan lamthluan te kha ṭha tein i tlaih thiam khi a herh ngai tiah ka ruahmi a si. Cun hi bantuk i lamthluan kan kalnak ah hin thachiat lo hi a biapi tuk. Thachiat lo, lungdongh lo, ṭihmi um loin kal chih, tuah chih. Cun hmaifon a herhnak ah hmaifon cun Pathian duhnak kha zeidah a si timi kha theih peng i i check peng cun mi zapi zawnruah mipi zawnruah hero kan timi hi kan zoh tikah hero an pek lengmang mi hna hi mipi a chanhchuahtu khi an si. Mipi harnak a petu khi hero an ti bal hna lo. Hero tiah ti lengmang mi cu ralkap zongah a special deuh in tahchunhnak ah nai ah kanmah US ahcun California ti a tlami pa kha a va chanhchuahtu pa kha hero an pek. Amah a thi lai ti ai theih i thi kho ka si thi theih bu in mipi chanh ding ah nunnak a pek i cucu nunnak a va chanhchuah tikah hero an ti president tiang nih upatnak a pekmi kha kan hmuh. Cucaah kan ralkap hna zong nih siseh hika rianṭuantu zong nih a biapi ngaimi cu mipi zawn a ruatmi kan si hi a biapi tuk. Mipi lungretheihnak a petu bu si loin mipi fahnak a petu, mipi thin a phantertu cu kan dohmi mit awng hlai ka si. Mit awng hlai ralkap cu kan hmuh paoh ah kan lau, kan thin a phang, kan ṭih. Ti khi hero tin upat papek sim lo a naih ding hmanh kan ṭih. Cu ruangah kan doh. Zeihmanh dawtnak zong a ngei lo, zawnruahnak zong a ngei lo. Amah pumpak i duhnak le liatngatnak le ṭhawnnak lawng kha hman peng i mipi kha thahrum in uk peng kha a kan timh tikah cucu kan celh ti lo i nihin ni ah mipi dihlak in kan sian lo tukmi kan khua dawh dawh hna zong chuahtak dih in le kang dih in kan kal ta i kan doh. Sihmanhsehlaw tu ah kanmah chung i hin cu bantuk a si sual lo ding zong kha Pathian ṭihzah bu tein kan i zoh ding te kha ka van duh taktak i mipi nih ṭihmi ralkap si loin mipi nih hrialmi ralkap si loin mipi nih bochanmi mipi nih hnangampi awk a tlakmi upat awk a tlakmi si ding zong kha i zuam hna si ti kha vun chim ka duh takmi te a si. Cun lungdongh hi a chim zong in kan chim ding a si lo. Kan lung a dong cang i kum nga kum ruk chung kan kal cang i tei lei lo in anmah tu nih an kan tei timi lungnok dungdonghnak bia hi kan mipi hrimhrim nih kan hmurka chuak hlah seh. Zeicahtiah lungdongh timi hi zumtu rian si lo. Zeicahtiah kannih cu kan hmur kan kaa lawng nih maw zumhnak kong kan chim lai. Pathian thimmi miphun kan si. Pathian nih umpimi miphun kan si. Bawipa nih kan chanchuah peng ko, kan huhphenh peng ko kan ti ṭung a si si ahcun zeiruang dah kan lung a dongh lai? Cun miṭhawng bik timi hna hi tahnak fung in tah tik ahcun der bik lio caan i thazaang a chuah khomi khi miṭhawng bik ti an si. Nihin ni caan ah mi nih an kan soisel, an kan doh, a phunphun in hmur laka hmanh au ngam lo tiangin mit hmanh au ngam lo tiangin suknak, zutlaknak, hmaichiatnak tong ko hmanh selaw cu lio caan i a dir ngammi kha the truth hero ti ralkap a daw takmi, miphun a daw takmi, timhmi a hngal taktakmi kha kan si hnga. Cucaah cun tu bantuk lio caan ah i zaangta awk kan ṭha lo, lungdongh awk kan ṭha lo. Lungdongh hi kan option hrimhrim a chia hlah usih law hi kan i timhmi hi kan tei hlan lo, ka lung a dong bak lai lo timi Lai pasal da biar tung let law timi kha nihin ni tu zan ah hin kan biar tung let hna selaw lung a dongmi hnu a tawnmi si loin hmai a fangmi si hna usih. Cun ral hiti kan kal tikah ka uar lo ngaimi thil pakhat te vun tenh ta ka duhmi cu tu hlan online tete kan zoh tikah ral kan tuk i teinak kan vun hmuh lei pang paohpaoh ah khan keimah credit timi kanmah bu nih keimah nih commander ka tuan i ti bantuk kha bantuk lawng te kha online kan hmuh bia kan chim tik zong ah kan theih sihmanhsehlaw suknak nih a vun kan den tik ahcun ahohmanh nih keimah commander thiam lo ruang a si ti kan ti ti lo keimah santlaih lo ruang si kan ti ti lo pakhat le pakhat tu kha kan i mawhchiat i pakhat le pakhat tu kha he sual kan i phaw cu nih cun zeidah chuahpi lai kan ralpa lawmhnak non kan toih bantuk a si cucaah cun teinak lio lawngah min ṭhat a kawlmi si lo suknak lio kan ton caan i an kan nawr cuahmah lio caan zongah thazaang a chuahmi hi bantuk kan raltuknak nih hin a ṭhawng deuhmi ralkap tu kan ser chinchin i hi bantuk i a kan hi bantuk lio caan tu ah hin thazaang fak chinchin in chuah kan herh lio caan a si ti tu kha hngal hram i si law cuticun CDF Hakha ca zong siseh Hakha peng mipi vialte zong nih siseh Chin miphun vialte hna kanmah le kan dirhmun zawn cio i kan rak dirnak cio le supporter kan peknak zawn cio zongah thazaang chuah deuh na usih thazaang pe deuh thazaang a hlei ten vun chuah na usih a duh ning pang un va um cang ko seh ti a ngah lo kan hawi dawt hna nih kan hawi hna nih kan unau hna nih phundang lam zulh dingmi zong kha i tim ko hna man seh cu bantuk lam ah nang le kei hi kan nih hi a kal dingmi miphun kan si lo a kal dingmi kan si lo ti kha i hngalh na si lo cu kan kal lo ding ahcun thazaang kan chuah hau i kan i dawt cikcek a hau i kan sualnak kan palhnak vialte hi kan i ngaihthiam dih i kan i hmaikhu piak i pakhat le pakhat tu kha kei nih a fu ka ngaih hi nang nih banhla na ngaih hi nang nih ngapih na ngaih hi nang nih cihte na ngaih hi kha cu vialte cu cawh si lo kio ti tuah si tin hmun kha te tu ah a thawt a namnak kha i hrawm ṭi si law hmaikal ṭi si ti kha tuzan te hin sawm ka vun in duhmi hna si i lungdong dingin kan si lo hmainawr si cun a dot hnihnak tu ka bia sa tuk sual lai caah bai mi zuangzam lungrep ngei lo timi kha kan si awk si lo ti kha ka peh ṭhan te lai i avai khatnak cun kha vial kha vun sta sa law sau tuk kan chim cu na ti zong ngaih na nak deuh lai ca lunglawmhnak tampi ka nei. Ṭha tuk, ṭha tuk kan i lawm, kan i lawm. Helen pa, Pu Peng he, Pu Paul Tluang Peng he, kumkhua mino te sinatein kan Chinmi kan caah cun nupa dirhmun taktak in Khrihfabu siseh, kan miphun ca siseh, zohchun tlak pasal ṭha ngaingai si. Kan i lawm tuk. Mipi zong nih tampi fian ding le theih ding zong tampi kan i chap lai timi zong kha ruahchannak zong ka ngei i siseh law thazaang rak kan pemi vialte kan mipi a rak kan zohtu vialte nan cungah kan i lawm tuk tiah khan van nolh ṭhan ka duh i CDF Hakha hi ahodah an si tiah kan chim zungzal bantuk khan CDF Hakha hi Zokhua peng Mi-e peng, cun Hakha khuachung sangṭhen vialte kha CDF Hakha an si timi te kha van nolh ṭhan ka duh i cucaah cun CDF Hakha ṭanpinak caah Hakha chung ummi ca lawng si loin Mi-e peng vialte, Zokhua peng vialte zong nih thazaang chuah kha kan rian cio si timi te kha hi hmun zong in van nolh le van sawm kan van duh chih fawn hna. E nan cungah kan i lawm tuk. E siseh law atu hi next a voi hnihnak kan van i nolh ṭhan lai i hika hin Pu John siseh sorry seh update tuah ka philh. An biachim he ngaih a nuam tuk i phaisa phaisa kha ka hrelh deng. Cucaah cun update kha nan kan pek chung paoh cu update kan rak tuah lengmang ko lai. Cucaah cun kutsap bu nak he rak kan hika hin rak kan ṭanpi hrimhrim u thazaang rak kan pe u. Hika chan hin tuzan kan hnu kan hnu ah khan thawng kan thatmi pawl kan van i fian deuh lo le cun kan hnu a hnu ah khan bank kha a thar in tuah tuahmi a si caah khan nazi 24 chung te hna kha aa hawlmi um cu bantuk cun hmailei zong ah hika chan hin CDF Hakha thapeknak ca tiah phaisa nan rawnmi hika chan hin ngunkeng hna pakhat khat nih kan hmuh lomi kan theih lomi um sual ahcun aho sin paoh ah thawngthat kho le hal kho hal khawh peng kan si timi te zong kha hi hmun hin van thanh kan duh hna i CDF Hakha caah thazaang a chuahmi hika hin Pu Van Ro Cung dollar 50 cun Pu Cawn Tluang Za Thang dollar 500 atu zan ni hika hin kan speaker a si a cungah kan i lawm. Cun hika hin Tin Tin Family LLC ti si dollar 100 cun Pu Thawng Hup dollar 50 le Pu Ni Siang Mang dollar 50 nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih a le zan thlua in chuah hna seh, kan miphun ca in hmang chin hna seh timi kha van nolh chih kan duh. E atu cu nan kan hmuh bantuk hin hika chan hin atu zan a rak ṭhumi he kan mi hlei in kan fit kan i dawh kan thiam ruangah si lo kanmah le kan si khawh tawk te kan miphun ca thazaang an chuah ti tu khan mipi zong nih rak kan ruat u law rak kan zoh u law tha rak kan pe u. Cun atu zong ah hika hin kan bia kan peh rih lai. Cucaah cun mipi nih mi tampi nih hi kan bia hi an ngaih khawh nakhnga cio zong ah khan share rak kan bawm rih u timi te kha hika hin van nolh ṭhan ka duh i dot hnihnak van kal u sih law ka hin pu Pu John hika hin tu ah van hal kan van duhmi cu atu lio kan dothlennak hi na hmuh ning te he sharing van kan tuah ko law zeitindah timi kha nangmah nih ṭha na ti ning in. Ka lawm. Caan kan hmu ṭhan ka lawm tak. Mipi a kan zohmi zong nan karh ngai. Nan vun tam thluahmah. Vun kan share piak thluahmah rih u timi kha zaangfah ka vun in nawl chap hna. Atu i ummi nih khan voikhat cio nan share cun kha kha kan nih ca ṭhahnemnak a kan pek piak. A ruang cu ral kan donak kan thawng kan pang hi an theih lo a si ahcun pek duhnak kha a fawi a har deuh ngai te. Kan au kan khuanmi le kanmah kan hmuh khawh ning te kan chim kan phuanmi tete nan hawinu nan hawipa sin i nan share mi hna nan share mi cung te ah khan ṭhathnemnak hi tampi a bawmh. Voikhat te a vun zoh ahcun a lung i thleng hen hlah selaw zeimawzat a zoh hnu hin ai hi tim hin ma khual ram ca rian an ṭuan cio timi lungthlennak a ngeih te tikah cun kanmah na nak hnam hin in hin a ṭhawng deuh le vai lungthin in kanmah Chinmi ai awh daw taktak mi an si kho timi kha vun chim ka duh. I atu lio na question na vun halmi hi a luan ciami thlali nga kum khat nawn si cang tu hi 2026 thawk in cun ral hin an kan vai an kan nam ngai an tei cun kan tei lo a nam cun kan nam hi an kan nam ngai timi kha nan hei hmuh cio mi ka si i cun kanmah Hakha CDF zong siseh 2024 kan kah lai kan ti kan kap lo 20 25 ah kan kah lai kan ti kan kah sihmanhsehlaw kan awng min lo i a tampi nih cun nan tha a zor nan tha chia sihmanhsehlaw kannih cu kan tha a chia hrimhrim lo timi kha vun chim ka duh. A ruang cu kei zong business ka tuah a si a dangdang tete ka tuah hin ka fail mi hi tam tuk chim ning la cu ṭhatnak nakin ka awng min mi nakin ka awng min lomi hi zakhat a sawm kua cu si. I kei zong ca tete ka relmi in khin thazaang a rak ka pek lengmang. I Hakha CDF zong nih Runtlang kan la ma kan la kho lo ma timi kha nan theihmi si kan la kho lo. Asinatein voikhat voihnih kah ruang i nan tuah khawh lo cu ta ti khan cun vawleicung mi a success mi hi an rak tlawm tuk hnga. Vawleicung mi vialte hi ral do ah siseh a rak success mi hi an rak tlawm tuk la timi kha vun chim ka duh. Atu ah kan theihmi keimah zong nih thazaang ka lak lengmang mi Harry Potter cauk a ṭialtu te J.K. Rowling cauk a ṭial tampi a ṭial i cauk hei hei zoh ko law nang le kei cu cauk catlap pahnih hmanh vai straight in rel kan i harh cu. Anih cu voi 12 tiang reject a ngah a ngah ko buin khan a ṭial lengmang a ṭial lengmang i Harry Potter a publish khawh nakhnga vai learn from mistake kan ti te a tuahmi a tlamtling lomi chung khan cawnnak aa lak ṭhan i cuticun a tuah lengmang a tuah lengmang tikah min thak taktakmi magic magic he aa pehtlaimi video ah minthang taktakmi video amah nih publish a tuah khawhmi kha si. I a dang in kan zoh rih si cun Thomas Edison zong kan zoh tik a si cun kan mi ti pawl hi te kan mi ti pawl a tuahnak hi voikhat te rak tuah voi voi kanmah Hakha CDF le CNA ronghrang kanmah tlangcung hriamtlai phu nih kan kan ral kan do ning voi hnih voi thum te kan kahmi lawng hi va si selaw voi hnih le voi thum te kan kahmi lawng hin rak tuah selaw atu ni tiang hi lai kan ngei hnga lo i Laitlang kan sining khan theih ko te meifar te tu tiang hi meifar te zan lei ah meifar te kan vang lengmang rih hna. Natein hihi pa Thomas Edison nih ṭha te a rak i zuam i voi thong a thong leng a kuat ṭih taktak kha cu amah zong nih khan a hei thei lo voi thong leng tiin khan kan hei chim ko lai i voi thong leng a try hnu le lawng ah a ong mi nih cucaah atu ah ramdang a phanmi hon ahcun innkip te mei kan vang hi atu zong hi tuzan. Kan rak langh khawhnak zong hi mui hnu le zan hnu ah kan rak ṭhu ko na tein kan langh khawhnak hi amah Thomas Edison thawng lawng ruang ti ah khan atu tiang kan langh khawh rihmi si. Kan ral kan kahmi hi voi zeizah dah si, a thong leng a si cang ma, zei voi zeizah dah kan try cang timi kha kanmah zong nih i ti hna i challenge ve hna selaw ti kha ka duh. Macun James Dyson an timi zong te vacuum a tuahmi mipa hi vacuum atu in cleaning kan tuahmi siseh a dangdang vacuum vialte hi ani hon ah cu voi thong nga leng a try hnu lawng ah a awng min mi si. Atu tiang hi amah nih khan rak vai ah rak fail selaw rak awng min hlah selaw hin ni tiang kan inn hi vacuum kan tuah kho lo i hmun phiah te khan na phiah zungzal hnga tu tiang hi mah kha kha si. Ka chim duhnak cu hi bantuk i ral tlangcung hriamtlai phu kan si tikah kan si khawh tawk tein kan tei ko zeimaw zat te a si natein khakha mistake te zei hi dah kan tlamtlin lonak si timi te church lam in kan kal lengmang kan kal lengmang ahcun kan awngmin hrimhrim la timi kha a ka hmuhtermi si. Mah ca cun kan nih cio zong kanmah kan i mistake lawng si loin Kawlmi nih a kan tuk a cheukhat a fimmi nih cun Kawlmi nih an kan tuknak in ma siseh Yakhain pawl an i tuknak in ma siseh KIA pawl an i tuknak in khan zeibantuk strategy dah an hman ruangah tihin an sungh zeitin dah an awn timi atu lio kan chen in Ukraine hi zeica dah hi tluk ram fate a si na tiin Russia vawleicung pumpuluk ah top 3 ah amin a ṭhawng bikmi top 3 ah aa telmi hmenh nih nihin ni tiang a lak khawh lo hei ti bantuk te hna pawl ṭha tein kan zoh a si ahcun anmah hna strategy hmenh in khin tampi hi kan ralkap hna nih hin thazaang hi an i lak in ral teinak hi an tuah khawh lai ti hi keimah zong a a ka hmuhter. Mah ca cun atu kan try mi hi a tlawm tuk rih kal thluahmah rih hna usih. Chinmi kan si i atu kan umnak hi kanmah ta si lo cu. Kanmah ram si lo cu. Chinmi nih kan ram cu Laitlang te khan a si ko cu. Mah ca cun Laitlang te hi atu tiang hi ka ram tiah USA hin na ti kho rih lo cu. Kan ti ko a si nain zoh ko a luan ciami kum khat hnih hi tukum hoi na cu zoh ko DUI voi thum li a mi cu mi cu na ram ah kan kuat hna lai ti ko cu ta si ko lo ma na ram ah kan kuat hna lai ti cu. Na ram ah kan kuat hna lai timi cu citizen a si cang ko mi nih cun a ram si rua tiah kan ruah nak tiin na ram ah nan kir lai a ti cu. Sualnak na tuah ahcun nu he sexual harassment ma zeimaw zeimaw na tin kum tling lo na ihpi hna a si cun na ram ah kan kuat lai ti cu. Ka hin nan ram si ti lo cu. Na sual ruang ah punishment kan tuah lai ti a chim lo. Natein Laitlang kha cu khakha bantuk tein khan Mirang zong si hna seh, Minak zong si zei miphun paoh kha kan ti khawh ve hna. A ruang cu kan ram si kanmah ta si. A kilvengtu hi kanmah nih kan kilven lo ahcun hohmanh nih a kilveng lai lo. Kan inn le kan lo kan cawkmi hi kanmah nih kan zohkhenh lo ah hei vei ah ti cu a duh te paoh in rawk ko seh ka phit le lo te ti a rawk ko mi a pem ko mi kan hmuh mi kha keimah nih ka remh lo cu ahohmanh nih ka remh piak lai lo cu. Si lo ma? Mah tikah kanmah Chinmi nih kan remh a hau. Kanmah nih kan zoh hau. Kanmah ta a si. Na ta a si cangmi, kan ta a si lomi va zohkhenh kha a har tuk. Dealer i ummi motor a um sawsawh ko mi khi na motor si lo va kal i va hnawh sawsawh khin na lung a chuak lo ma chuak hlah. Na inn te na cawk cangmi na motor cu thianhhlimh duhnak lungthin na ngeih ding a si. Cu ve bantukin Na ta a si ko tiah na theih komi na na hramh duhnak lungthin zong na ngeih lo a si cun na lungthin hi minung na si ma si lo ti kha kei cu a ka hmuhter. Na mawṭaw si komi nangmah zong nih na zohkhenh lo, na inn si komi nangmah zong nih zohkhenh naa timh lo ahcun zei bantuk lungthin dah na ngeih? Khakha si ko. Laimi kan si, Chinmi kan si i Chinram kan kanmah hmanh nih take care duhnak, zoh ṭhan duhnak le timi lungthin kan ngeih lo a si ahcun cucu kanmah ta timi lungthin kan ngeih lo ruangah ma si hnga? Nihin ni tiang a cheukhat cu fangkul 30 te hmanh nihin ni tiang a chuah lomi hmanh kan um rih kho men. A hlei in ṭhangthar mino pawl, tu i college hrawnghrang a kaimi pawl, high school hna a kai part time ka a simi pawl, US ah tuan tein phan ko na tein kum 30 hrawnghrang si cangmi pawl nih hin nihin ni tiang fangkhat hmenh hna pek duh lo in nan um sual ma? Hika hmun in nan chuah lo a si ahcun zoh atu kan atu kan kal ning tein UN nih a kalpi ning tein hin ṭha te hin zoh u law ka hin a chuakmi na si lo ahcun sualnak na tuah ahcun na sualnak lawng kha punishment an in tuah le lo i na ram an in kirter te la kan an in kuat te lai. Khakha ṭha tein na tuah ding si ko. Mah ca cun hika hmun i a rak ngaimi hna siseh, a hnu i a rak ngai te laimi zong nih ṭha tein tuak u. Na ta a si cangmi cu na fa le mi fa cu zeitin hmanh in mi fa cu na daw deuh lo cu. Na ka dawt deuh na ti cun na palh le. Na motor nakin mi motor cu vai ah kha lunglak ah motor mongh ding si selaw mi na motor mongh i a ke kuai dih seh maw na duh deuh ma mi motor dah na vai i cit le mi motor dah kha kha si kan chim duhmi cu kanmah ta Chinram hi kanmah ta si taktak timi lungthin duh lungthin te kan ngeih ko a si ahcun kan take care ding hi kan rian si kha kha ka chim duhnak a point si mah ca cun Chinram hi ka ta na ti ve lo ma, kanmah ta hrimhrim si, Chinmi ta hrimhrim si ti hi na ti ko si cun thawhchuk thawhso te ah tho ve hna usih. Raltu min in tuk lei i min pe mi nih pe ko hna seh. 20 30 cu a cheukhat beer a dingmi hna nih cun beer bu hnih thum te khi dawk a si ko cu. Zarhkhat te 40 50 te hmanh kan pek khawh lomi cu ka ta si lo tinak si, kan ta si lo tinak si. Kan inn a si ko i zarhkhat te voikhat zong inn thianh kan duh lo cun kan inn kha kanmah inn in kan zoh lo ca si. Mah ca cun Chinram hi kanmah ta si. Kanmah ta si. Khoika lei hmanh a Chinram ah atu hin um hna usih law na ram ah kan kuat le tiah ahohmanh nih khoika dah an kan kuat ti lai. Kan ram si cang. Khakha lungthin te ngei buin hi hnu a ra laimi kan rak au thluahmah rih lai caah Runtlang au thawng in kan rak au thluahmah rih lai. Kan ralkap hna ti le rawl caah siseh atu lio cu ka hin vai nih Chinland government nih ralkap vialte an herhmi vialte phawt le zamh aa timh dih hna. Sihmanhsehlaw kan nih Hakha CDF zong nih kan si khawh tawk tein amah nih a zoh khawh hna ning in a zoh hna leng ah zei hi dah bawmh an hauh, ti le rawl ma an hauh, kuan Chinland cozah nih kuan thongkhat a pek hna ahcun kannih nih zakhat tal kan pek chap ve hna kan kan pek chap ve hna lai. Khakha man tuk lungthin duhnak he atu zong kan rak au chap thluahmah mi hi si. Mah ca cun kan ral kan atu lio ah kanmah le kanmah i do hna hlah usih. Kanmah le kanmah zong kan i soi len hna usih. Comment tete ka zoh khakha a si ding si lo. Kan Chinram teinak hnga ding ah Hakha CDF na support lo le CNA na support hau. CNA na support lo le Thantlang na support hau. Pakhat paoh paoh cu support na support mi pakhat an um hau. Cucu hmanh a um lo i khat lei in tlang an rak au phaisa an kawl i ṭhat lonak na chim. Khat lei in an ka au i ka hin CNF in an au i ṭhat lonak na chim. Hakha si khi vai ah Senthang si ṭhat lonak lawngte comment he zei he na tuah lengmang a si cun nangmah kha zei bantuk minung dah na si. Mah kha na si ah khan cun mah hngal lo timi Laimi nih mah hngal lo an timi khi mi khi khi dawk a si cu. Mah bantuk a chimmi le a tuahmi tete kha mah kha kha mah hngal lo timi Laimi an ti lengmang mi kha si. Mah hngal lo kan si lo nak hnga ding hi biapi tuk. Mah ca cun ṭang ṭang thluahmah rih hna usih, rak rawng thluahmah rih u timi kha vun chim ka duh ka lo. Ṭha tuk, ṭha tuk kan i lawm, kan i lawm. Ah, mak tuk, mak tuk. Bia, bia si, bia. Ah, kan i lawm tuk John na cungah. E, ah, mipi a kan ngaitu vialte zong nih ah, hika hin ah, kan speaker nih a chimmi tampi nan rak theih lai. E, a chim bantukin ka hin ah, comment ṭhaṭha in siseh, comment a sinpi huaha lomi zong in siseh, thazaang nan rak chuah i kan i lawm ṭhiamṭhiam. A lamkip in kan ṭang hna lai. Cucaah cun hi CDF Hakha hi mipi nih dirkamhmi si ti kha kan dihlak nih i thei u sehlaw, i fiang u sehlaw, hmailei ah hinak ṭhawng chin le fek chin in kan dirkamh a herh timi kha kan dihlak nih thei hna usih. Kan i lawm. E atu cu hla van kal ṭhan hna usih law, e atu nai kha kan fanu te kha a aw a aw a ṭhat le ṭhat lo khan mipi nih kan theih rih lo caah khan atu hi songs kha kan van remh cang i atu cu hla kan van ngaih ṭhannak siseh law kut pek buin van sawm tuah hna usih. dam lo thaw in kan bang. Pawcawmnak ah kan har tuk hringhran e. Mi cheukhat hna cu ram ser loin Lairam cu an zamtak. Lairam dawte mitthli he aa ṭap tawn e. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Ka tuarmi ka tuar te lai. Ka nun nih a riam khun ve lai. Lai miphun cu kan ram a hme, minung kan tlawm tuk ee. Mifim sang le hruaitu ṭha kan ngei lo. Mirum cheukhat cu ram ser loin mirum milian ram ah an umnak anmah nih Lairam an ṭatter. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Ka tuarmi ka tuar te lai. Ka nun nih a riam khun ve lai. Laimi phun cu kan si a fak, inn ṭha lo ṭha um lo. Mirum a lianmi sang kan tlawm tuk ee. Mirum cheukhat cu ram ser loin mirum milian ram ah kan rumnak anmah le Lairam an ṭatter. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar te lai. Ka nun nih a riam khun ve lai. Bawipa kan zamtak lai lo. Pathian kan chuahtak lai lo. Ka tuarmi ka tuar te lai. Lungtling tein ka tuar ko lai. Ṭha tuk, ṭha tuk kan i lawm, kan i lawm. Ah, ah, atu ah next ah tuan deuh i a kan sakpiakmi zong kha hika hin ah van ah van nolh van van nolh ka duh i next ah a voikhatnak na hla te zong kha na van kan sakpiak ṭhan te lai music a sin pit lo ca khan tu cu ṭha tuk cang kan i lawm kan i lawm. E update ding hi tuzaan zong hi update ding zong hi kan ngei tuk rua lai lo te kan ruah asinain hika chan hin miphun a dawmi miphun caah thazaang zaanghlei a cawimi tampi nan rak um nan cungah kan i lawm. Tu ah hin hika hin atu tiang update kan van hmuh ṭhanmi minung pathum an um. Laimi nih cite thei lo le aa lungbawi thei lo kan um lo bantukin aa lungbawi kan Laipa kan awṭha pakhat a simi aa lungbawi nih dollar 100 cun hika chan hin kan speaker simi Pu Paul Peng nih dollar 100 le tlangval Van Bawi Peng nih dollar 100 tiah hika hin phaisa nan rak rawn tampi kan i lawm. Bawipa nih thlua in chuah chin hna seh. Mipi zong Tampi nih nan kan zoh caah nan cungah kan i lawm. Nan thazaang peknak kan herh. Cucaah cun nan nan ngaihchiah nan chawva zong kan miphun caah kan fanau CDF Hakha caah fanghra a si zongah fangkul a si zongah ṭhathnemnak tampi um ti ruah chih buin kut sap awk in ka chan hin van sawm ṭhan kan duh rih hna. Nan cungah kan i lawm. Atu cu hika chan hin Pu Paul Peng lei ah van kal u si law a voi hnihnak ka chan hin a voi khatnak na chimmi mi kan mipi vialte nih kan theih ngaih zong nuam. Atu a dot hnihnak ah hin keimah nih pakhat zong van hal kan duhmi cu kan dothlennak kum ruk chung kan kal ah hin kan mipi he vai ah state lawng si loin a zawt hrim he a kan zawt cang rua tiah ka hmuh i kanmah le kanmah hna he ral kan duh ning in kan tei lo ti bantuk thil sining kan zoh tikah lungdok phun in maw kan um, zei bantuk in dah kan mipi na kan hmuh ning ti bantuk kha hika cun hin Pu Peng nih sharing van kan tuah law nangmah nih a ṭha na ti ning in van kan dongh piak te ko kan i lawm. Siseh, host na cung ah lunglawmhnak tampi ka ngei. Tuzaan ah online rak kan zohtu nan dihlak kan i lawm. Online hin cun kei cu ka ti lengmang mi cu question kai tuah lengmang. Comment in mi ka lungtling lo ngai mi vun comment ding ka duh caan zong khin ka ruah ta mi cu miphun kong a si, nunnak pe mi hna upatnak tlang aunak a si, miphun dothlennak ca tlang aunak hmun a si. Hika hmun hi duhnak langhternak hmun a si lo ti khi ka thinlung in bia kai thleh tak lengmang. I khi lungfim lo deuh zurit bu te hna hrawng hrang ai nan comment van ṭial i cu ṭih a nung ngaimi le ai dawh lo ngaimi si. Khuazei group nih tlang kan au an aunak paoh zongah khuaruat bu tein le kan ralkap hna nunnak a pe ciami hna upat peknak thinlung ngei bu tein le pakhat le pakhat i hruaitu upat i pekpiaknak thinlung te he pakhat le pakhat i soisel lo tein kan thinlung i lung a tlin lo tuk zong a pumpak tun cai kua hna si law i chim hna si i doptlai hna si law i cawnpiak hna si ti te kha kai ka thinlung ah kai ruah lengmang mi a si. Ni tuzaan a dot hnihnak ah hin vun chim ka vun duh ngaimi hi atu bantuk tlang au i vun sawm tik ah hin ziat vun pek hi a har taktak. Zeicahtiah kanmah hna kan dirhmun kan i theih tikah zei ko dah kan chim lai kan mipi caah. Tulio hi tluk in kan mipi a tha ba i a lung a dongmi le a ngaih a chiami tampi lak sin ah hin zei bantuk hme kan chim lai i zeitindah mipi sinah ti hi kan ruah tik ah hin chim hi a ngap in kan ngap cio lo mi si. Sihmanhsehlaw miphun miphun dothlennak ah hin um cang ko seh ti awk a ṭhat lo caah hin tuzaan ah nan hmai kan rak laknak zong hi a si ti te zong kha van nolh ṭhan ka van duh i a dot hnihnak bantuk in ka vun kal hlan te ah Bible hi kei hi Pathian bia deuh in thawng chim hna nan ka rel sual la ti ka phang pah ko nain ka thinlung te ah hi hi van i cinken tuah si ka van duh ngaimi cu Korin kuatkhatnak Korin 16 14 nan tuahmi thil vialte cu dawtnak in tuah dih u nan tuahmi thil vialte cu dawtnak in tuah dih u cun Luka paruk Luka a ngan paruk a me 31 midang nih nan cungah tuah hna seh ti nan duh ning cio in nanmah zong nih midang cungah va tuah ve u ti kha si. Cun Efesa ngan 4:32 pakhat le pakhat zawn i ruat zaangfahnak ngei u law Pathian nih Khrih thawng in nan sual an ngaihthiam hna bantukin nanmah le nanmah zong i ngaithiam ve u. Cun a donghnak te ah pakhat ka vun rel duhmi cu Galati ngan paruk hme pahnih pakhat le pakhat nan phorrit kha i phorhpi u nawlbia kha nan zulh a si. Cun a donghnak bik te Efesa ngan pahnih pathum pali thleidannak le phorhlawtnak in zeihmanh tuah hlah u zeihmanh zeitik hmanh ah mah zawn lawng i ruat loin midang zong kha ruat ve hna u ti kha sim midang mah zawn lawng ruat loin midang zawn zong ruat ve u ti kha te kha vun rel tak duak te kha ka vun duh i kha kha te kha kan principal bantuk zong in kan dothlennak hin vun i chiah usulaw ti te kha ka vun duhmi Bible cacang te khan si. Kha zawn te ah khan dawtnak kong deuh kha ka vun relmi le pakhat le pakhat kan i ngaihthiam ka. kan phorhrit kan i chaan cio dingmi kha Pathian bia zong nih a kan cawnpiakmi si. Cun atu ah Chin miphun hi unau kan si ti kha kan kaa bang kan chim cio dih. We are one in Chin. Unau miphun khat thisa khat kan si ti hi kan chim. Nan Bible nih tah zei ti a unau hmanh a daw lomi cu Pathian ka dawt ti cu lih bak a si ti. Tuzan ah hin CDF Hakha hi nan unau te nan kan pom si cun nan kan dawt awk a si ti kha hika te challenge tuah kan duhmi hna si. Unau kan si ko ahcun nan kan dawt awk a si. Nan kan dirpi awk a si. Kan phorh ritmi kha nan kan chanpi, nan kan phorhpi ve awk a si. Cun kanmah nanmah cung zongah tuah ve hna seh ti nan duhmi kha kan cungah dawtnak siseh tuahsernak siseh nan rak lakter ve awk a si ti kha a hmasa bik te ah vun chim ta ka vun duh i ka siaherhmi pakhat te vun tet ta ka duhmi cu na dirhmun kha i check ṭhan na dirhmun kha check ṭhan ti khin vun chim tikah zeidah si ti ahcun CDF siseh hi 2021 in pau dothlennak ai thok ka ah Headset te CDF Hakha rak dirkamhtu hna, mifim hna, mithiam hna, kan pale hna, kan u le hna. Nihin ni ah ziah nan kan zoh sawh nan kan zam tak ko lai maw? Tu kan nau nu nih hla a sak mi ka thinlung chuak tuk. Lairam kan zam tak lai lo. Nihin ni ah kei cu a hramthawk te zong in funghreu chan in a cawk hmasa bik nak ding ah meeting a rak tuah i Missouri kanmah Missouri state in a rak thawh hmasa cem Hakha CDF ca kan si kanmah. Nan nihin ni tiang kai dang maw kai dang lo ka si khawh tawk tein a tam ka tuah kho ti lo nain a tlawm te tal zong in dirkamhnak cu ka nei peng. Zeitik hmanh a ka zam tak bal hna lo. Zeitluk in mi nih nehsawh an ton lio caan zongah a fak bikmi muihnak i an um lio caan zongah zeitik hmanh kal tak kai tim bal hna lo. Cu ve bantuk in ni ah Hakha peng mipi vialte hna sawm kan duh hna. Nan miphun hawi nan nau le nan fale hruaitu hna nih lungrethei ngai in lam khuazei in dah kan kal lai ti hmanh hngal lo in a muimi horkuang tan lio caan ah i zamtak hlah usih. Hi bantuk in vanpang kan hmaika ai chuan i zeitilam in dah kan pah lai ti hi lungrethei awlok sen chong kan um lio caan ah i zamtak hlah usih. Tu bantuk ruahnak cheuh kan herh lio caan ah i tlik tak hlah usih. Hi bantuk lio caan i Lai miphun nih Chin miphun nih community ser le group telh cu kan thiam kan i foih tuk, buchuah kan i foih tuk. Nain long run caan sau kalpi kan zuam lo, kan thiam lo. Ziah hramthok te ah kalpi ding nai tip lo cun tha na rak pek hna. Question tuah kan duh mi na cu ziah a dongh tiang te a hnu ka zulh pi hna lai tiah nai ruah lomi a si cun tha na rak pek hna. Nihin ni caan ah a hram thawk in a dongh tiang kan thi ah kan nun ah hmai ah kan fong ṭi lai timi biachahnak ngei bu in thil hi kan tuah awk a rak si. Sihmanhsehlaw ṭhutdan duh men le popular duh men le min lar duh men in kan cawlcangh mi si tu lehlam ahcun a rannak bak in ngol ko seh. A rannak ngol ko seh. Cu ve bantuk kan ralkap hna zong hi dothlennak hi kan tei a hau tiin nunnak kan pek nan ti ṭung a si ahcun mipi nih zeitluk in dirkamh lo dirhmun a phanh zong ah kan lungdongh awk a si ve lo. Zeitik hmanh ah a lungdongmi si lo ding kha biapi tuk. Ai zaamtak lomi si ding kha biapi tuk. Nan hawi dawt nan u nan nau hna nih kutke an pek cang te, an mit an pek cang ta. An nunnak liangluang an pek cang i ta. Cu ah maw kan nih nih ol talak in mi mithmai zoh ruang ah le mi nih thangchiat ṭih ruang men ah le vei ruangah kan i zamtak lai. Ruat cikcek hna usih. I zamtak hlah usih, i dirkamh hna usih, i tharchuah hna usih. Cu ti ti tikah Hakha CDF ca lawng ka chim lo. CNA kan dihlak Chinland Council minung vialte hna i zamtak hlah usih. Aho paoh thazaang tharchuah hna usih law hmai nawr hna usih ti kha chim ka duhmi si. Tu hlan bantuk in tangka tampi kan thawh kho ti lo kho men ko. Sihmanhsehlaw fangkua fanghra te tal in zakhat zahnih te tal in thazaang chuah a si law kan ralkap hna hi dirkamh hna tuah ngat si. Cuti in kan i dirkamh lo i kan i zaamtak dih i hnu kan i tolh tak dih ahcun zawng para thlei kan lo lai ta. Cucaah cun zawng para thlei men in miphun rian nunnak a pemi hna caah zawng para thlei bantuk in duh paoh men in cawlcangh awk a ṭha lomi thil a si. Cucaah cun nunnak a pemi hna upat bu tein le kan rak thok lio i bia kan rak chimmi vialte hna zong ruat ṭhan in kir ṭhan in sulaw kan i thoknak hmun in thazaang a thar chuah ṭhan hna sulaw hmai ah kal hna sulaw hmunkhat te ah unau a si dihmi hi kan i dawt ṭung lo cu Pathian kan zum kan timi zong kan lih a si. Cucaah cun unau vialte rualrem tein i funtom ṭhan u selaw kan thazaang hi run fehter ṭhan u selaw hi kan ralpi hi cu lungrualnak a umnak hmun lawng cu teinak kha a kan pek te dingmi a si ti cu kan mifim tampi zong nan chim i kan hruaitu zong nih nan theihmi a si ko. Cucaah cun lungrual tein unau pakhat le pakhat i zaantak loin thang i chiat loin credit hmuh i tim loin min ṭhat men si loin miphun dawtnak le ram dawtnak le ram dawtnak taktak le dothlen timi tei kan duh taktak nak thinlung tu hin hmai ah kal hna si ti kha hika te hin bai le kan ti lai i zaam tak hlah usih bai lung a dongmi si hlah usih ti te kha vun nolh tak ṭhan ka vun duh i cun question te na vun kal mi ah khan mipi cheukhat hi kan pawng kan kam cio zong kan i hal tikah biachimmi tampi ai dang cio. Mipi cheukhat nan timi cu ah vai tlang au ruangah kan tha chia au thiam lo ruangah ti bantuk zong um. Cun ah kan ralkap hna ruangah dothlennak ruangah ti bantuk zong kha um i ah zeihmanh teinak zong nan hmu lo ti bantuk zong kha um i sihmanhsehlaw kei ka ti lengmang mi hna cu ziah hiti a dok tiang kan kalpi la lo ding a si ahcun a hramthok te lilawm pe tha kan rak pek hna lo ding si cu a hramthok ten tha kan pek cang hna si si ahcun a dih a dok tiang pei kan ti khawh tawk ten kar kan hlanpi hna awk a si cu. Cucaah cun mipi hna nan lungdong hlah usih. Kan hmur kan ka kan chim khawh lo zongah a hlan ah zakhat na rak thawh khawhmi kha tu fangkul te na thawh zongah a phung si ko. A caan sau rauh ve tikah mipi lungdong lo tein kan ralkap hna zawn ruahnak in nunnak a pe ciami hna upatnak thinlung in hmai ah nawr ko hna usih ti te kha thazaang chuah ko hna usih ti te kha hika te vun chim ka vun duh i biachim a timi hi a fawimi thil a si lo caah kan chim sualmi kan rel sualmi a um tikah aw vai Hakha peng aiawh in a chimmi si lo, CDF hruaitu aiawh zong a chimmi si lo, cun khua aiawh zong a chimmi si lo, amah pumpak hmuh ning te le amah ruah ning ten a si caah amah tlamtlin lo a si ti tu in khan ngaihthiam le ruahzia thiam piak kha nan vun ka zuam te nak lai zong kha ngaihthiam hal cia ka van in duh mi na si. Tuzaan rak kan zohtu vialte hna, suingun chawva na rak kan dirkamhtu nan cungah kan i lawm taktak. Thazaang vun kan pek tlang kan au hnawh chanmi hi biaṭha kan chim lai i mipi nih an ngaih lai ti nak nakin hi hmun tein kan au ve chung te ah phaisa zeimaw te tal kan ralkap caah a chuak ve hnga maw ti te kha vai tlawmngaihnak, bawmhhalnak au pahmi a si ca khan cu au aw te le kan i tip duh hnawh chanmi te zong kha hngalhpiak chih in phaisa suingun chawva te zong thazaang nan rak kan pek nak lai ding te zong kha hika hmun te vun sawm chih vun duhmi na si. Lunglawmhnak tampi ka nei. Ṭha tuk, ṭha tuk kan i lawm, kan i lawm tuk Pu Paul. Atu nai kan hika hin kan speaker nih a chim bantuk khan mipi kan lungdong hlah seh, kan lung i phun seh, kan lung ṭhawng seh law ahohmanh i kaltak hlah usih. Kan dihlak hmai ah ṭang hna usih. Kan ralpi kan tei hlan lo hmai ah kal ko usih tiah kan speaker nih a kan chimh bantuk khan kan mipi vialte nih dothlennak a tuahmi nunthap in miphun caah rianṭuantu hna CDF Hakha kan fale hna caah thazaang chuah rih ko hna usih timi te kha hi hmun hin van sawm chih kan van duh hna i cun hika chan ah hin nan sinah chim kan duhmi cu CDF Hakha kan fale ralkap fanu fapa vialte nan nu le nan pa, nan u nan nau, nan miphun hawi a simi nih hin kan kan in dirkap zungzal ko hna timi te kha hika hmun hin van chimh zong kan duh hna i nan lung dongh caan siseh, nan ngaihchiat caan siseh, nan lungre theih caan siseh, Pathian nih in hnem hna sehlaw lungṭhawnnak, lungdaihnak in umpi ko hna seh. Cun hika hin atu zan zong hi kan ruah lo pin thluachuah kan hmu, thluachuah kan dong, kan tong. Hika hin kut a saptu nu le pa, u le nau nan cungah kan i lawm. Hika hin min pakhat pahnih a van um ṭhan i phun phun cung phun chum ti si lai te ka ruah. E min he phun chun si lo phun chum e dollar 100 cun Pu Biak Hmung Pu Biak Hmung dollar 100 nan rak thawhmi kan hmuh i midang zong kha ka chim bang khan kan bank hi a thar te si. Cucaah cun cheukhat bank kha 24 hour nazi 24 chung a hawlmi te hna a um tikah khan a hlawt tlau hrimhrim lai lo. Hmaizarh zongah atu zan i nan min kan hmuh lomi nan min kan in hrelh sualmi hna a um ahcun rak kan theithiam u law miphun caah nan ngaihchiah chawva nan pekmi hi a lo tlau hrimhrim lai lo timi te kha hi khan thawng van thanh kan duh hna i a zeimaw thawng kan thanhmi nan hmuh lo sual a si ahcun hika chan hin rianṭuantu hna upa sinah zeitik paoh ah thawngthat khawh le hal khawh peng kan si timi te kha van nolh ṭhan ka duh i atu zan hi thazaang tampi kan hmu kan la. Mipi nih thazaang tampi nan kan pek, share zong in nan kan bawmh, ngaihchiat chawva zong in nan kan ṭanpi caah nan cungah kan i lawm i a donghnak lei ah van kal ko usih law tunai a hmasa kan fanu nih hla kan sakpiakmi te kha song lei system lei chanbaunak um ca khan a voi hnihnak te kha van kan nolh piak ko seh law timi te kha hika hin van request kan duh i hla van ngai ta hna usih. Thank. Thlen kan siang lo ti zong ah kan safak harsat ni Lairam dawh te na thli he cheukhat nih kan chan lai mu. Tlang hraten in kan ngai e Philh ni na um lai lo. Oh, ram sang lei hmanh si ram ngiang lei dawh te kei sa nai daw khun Lairam. Tlang hraten in kan ngai e Philh ni na um lai lo. Oh, ram sang lei hmanh si ram ngiang hlei dawh te kei ca nai daw khun Lairam. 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 Ka lawm. Ha kan i lawm, kan i lawm tuk. Pathian nih kan fanu Genevieve a aw zai hmang chin seh law hmailei zongah kan miphun caah i pe chin ko seh. E Avi na cungah tampi kan i lawm. E E ka chan ah hin kan chim cang bantuk khan tuzaan ah mipi vialte thazaang a rak kan pemi nan cungah kan i lawm tuk hringhran. E tuzaan ah hin a donghnak bik ah chawva nan pekmi a donghnak bik kan van thanh lai. E a pakhatnak ah Van Ceu Hmung 50, Cawn Thang 500, Tintin Family LLC 100, Thawng Hup 50, Alung Bawi 100, Pawl Peng 100, Phun Chum dollar 150, Ni Siang Mang 50, Van Bawi Peng 100, Biak Hmung 100. Mah vialte hi tuzaan ah kan miphun caah thazaang a rak chuakmi nan si. Nan cungah kan i lawm. Pa Pathian nih nan ṭuan kawlnak ah thlua in chuah chin hna seh law hmailei ah kan miphun caah ṭhahnem santlai si zungzal rih ko u timi te kha hi hmun in van chim kan duh i tuzaan ah kan chim bantukin hika a rak ṭhumi vialte he kan tlin kan tlak lo bu ah mifim mithiam mi hlei mi cungcuang hlei muidawh hlei kan si lo. Asinain kan miphun caah kanmah le kan si khawh tawk tein caan pek in a rak ṭhumi kan si. Kan tlian kan tlamtlin lonak kan chanbaunak vialte mipi nih nan kan theihpiak lai i nan kan theihthiam lai timi zong kha hi hmun hin ruahchannak kan ngei. Cucaah cun zarh khat voikhat Rungtlang au thawng kan ṭhutmi ah hmailei caan zongah mipi thazaang kan herh zungzal rih lai. Cucaah cun zarh fatin zarhpi zan fate hi cu nazi 9 Central Time nazi 8 in cun Rungtlang au thawng ah ngaih awk in appointment hrimhrim hi a rak i chiah cio law thazaang zeitik paoh rak kan pe zungzal rih u. Hmailei caan ah kan in mipi vialte kan in bochan hna. Cucaah cun kannih mipi nih kan palh tawnmi pakhat belte cu kannih hi CDF kan si lo. CDF supporter a rianṭuantu kan si. Kan dihlak mipi he khan kan i khat ko. Hawi hlei in rian khinh deuhmi kan si ruangah khan kan rak cawl kan rak cak lengmang nak tu kha si. CDF supporter kan si timi te kha mipi sinah van thanh kan duh i tuzaan kan caan hmannak vialte cu cu vial cu siseh law hmailei caan ah dam tein kan i tong ṭhan te hna lai. Kan nan dihlak mangṭha cio.